This is mgal. والله خلينا نذوقه. Ah, this is the one that I was asking about. I've seen it. هذا مثل ال pod وياكلونه هيجي. احنا شلون عندنا المدوره، شو اسمها؟ بزاليه. شلون البزاليه؟ لا لا، ما تبلعينه. Oui, I'm already. Don't worry. This is the famous sugar cane. يا عندنا احنا بالبصره. Okay. هذا The juice is very, very البردي، القصب. قصب السكر. قصب السكر عندنا اياه بالبصره، هذا عفوا. هذا this is the Brazilian nuts. هذا Brazilian nuts. This is the castañeiro, castaña of Brazilian nuts, okay? And inside there have this, okay? يعني من جوا جاي وشلون مرتب يعني. Somebody سبحان الله، شلون الرمان. Inside this is, okay? It's like so well And you need organized. Cut with the machete, for example. Okay, and start to without skin. مو هينه.